Aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā lā hope nei. ʻO wau ʻo Lono Ikuwā, naʻu nō e alakaʻi i kēia haʻawina a kākou i kēia lā. Mahalo nō hoʻi wau iā iā ʻoukou a pau loa i ke komo ʻana mai e huikala mai iaʻu, a ua ʻano paʻahana nō wau i ka pule nei, no laila, inā wāwā nō hoʻi kuʻu leo, ʻo ia ke kumu no ka nele o ka moe pono ʻana. No laila, ma hope pono o kēia haʻawina, ʻo ia kaʻu kuleana e hoʻomoe ia, iaʻu iho ma ka pela moe. A me ia manaʻo e hoʻomaka kākou me ka pule a na Ahulani e pule wehe no kākou, a ma hope mai nā pōmaikaʻi e e hoʻokele ana iā kākou i ko kākou kūkā kamaʻilio ʻana a ma loko o ka puke i kapa ʻia ʻo Kānāwai Lua. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ko mākou Makua i loko o ka lani. A nui ko mākou mahalo iā ʻoe no nā pōmaikaʻi āu e hāʻawi mau nei iā mākou i kēlā lā kēia. Mahalo hoʻi i kēia hui ʻana o, o mākou um, no ka heluhelu ʻana i kāu mau ʻōlelo hemolele a me ke aʻo ʻana um, i kou makemake. A e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi i ko mākou kumu ʻo Pōmaikaʻi i kēia lā me kau, kou ʻUhane Hemolele i hiki iā ia ke uh, hōʻike mai i kou makemake. A e ʻoluʻolu e um, pōmaikaʻi aku um, i, i nā hoa a me nā ʻohana e pono ai kou, kou aloha. Um, a e, e kōkua iā mākou e koho pono um, ma kēia ola ma ka honua nei. I hiki iā mākou ke uh, hui hou me ʻoe a me ko mākou mau mea aloha ma hope o kēia um, ola ma ka honua. Uh, eia ko mākou pule ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Ahulani. Ua poina nō hoʻi au e nīele aku iā ʻoukou he hoʻolaha kā, kā ʻoukou, he hoʻolaha kā kākou. Inā ʻaʻahe, ʻae, ʻae, ʻae nō iaʻu hoʻokahi hoʻolaha. ʻO ia hoʻi, hoʻomaikaʻi nā haumāna e puka mai, e puka ana ma ke kula, a pēlā nō hoʻi nā poʻe kumu, ʻaneʻane pau ke kula makahiki, hulō, hulō. Ke helu nei, eh? Ke helu nei nā lā ma ko ʻoukou mau manamana lima. No laila, hulō, hulō e nā poʻe kumu a me nā poʻe haumāna, a pēlā nō hoʻi nā poʻe mākua, mahalo no ko ʻoukou hoʻomanawanui, a na kākou e hāʻawi hou, e hoʻi hou i kāu mau poʻe keiki i ka home no kēia kau wela. A me ia manaʻo e, e ʻoluʻolu e nā pōmaikaʻi e, e ala mai, e alakaʻi a hoʻokele mai iā kākou. Mahalo. Aloha nui kākou. A no laila, e komo kākou i kēia, uh, ka haʻawina o kēia pule. Aia ma ka puke ʻo Kānāwai Lua. A no laila, um, eia kekahi ʻano he mau manaʻo no ka puke ʻo Kānāwai Lua. A no laila, ʻo ka ma ka Pelekania ʻo Deuteronomy kēia. A um, ua aʻo wau a, a ʻano ahuwale ma, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻo ka manaʻo o Deuteronomy, ʻo ia hoʻi ke kānāwai ʻelua, a i ʻole um, ka haʻi hou ʻana i ke kānāwai. No laila, ahuwale nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kānāwai lua. Um, a laila, ʻo ka manaʻo nui o kēia puke, Um, he, he mau manaʻo hope kēia, he mau ʻōkuhi, he mau, uh, he kauleo, he aʻoaʻo kēia uh, maiā Mose i ka poʻe ʻIseraʻela. Um, ʻo kēia ka puke hope uh, no ka moʻolelo o Mose. No laila, um, ua hōʻea kākou i ka hopena o kona ola, uh, kona kāna mau hana, a uh, me ka poʻe, ka poʻe ʻIseraʻela. Um, ʻae, no laila, e hoʻomau E kala mai iaʻu e Pōmaikaʻi, he, he nīnau kaʻu no kēia mea ʻo ka kānāwai lua. Mm. No laila, pili nō hoʻi i, ke, i nā kānāwai paʻa, nā kānāwai he ʻumi a Mose e like me kēia, e hoano, e mālama i ka lā, ka lā Sābati. A pili, um, pili nō hoʻi nā kānāwai lua i kēlā mai hele ʻoe i ka hale kūʻai e kūʻai ai, ʻo ia ka ke ʻano he, he ʻano kānāwai pili pū i ka ʻAe, he ʻano haʻi hou ʻana i nā kānāwai mua. Oh, hiki, hiki. ʻAe, like he, he hoʻoikaika i, i kēlā mau kānāwai mua. ʻAe. Hiki wau ka manaʻo, no laila, mai moe kolohe, ʻeā, ʻo ia ke kānāwai nui, mm. akā, mai hele laulā i, i ka pōʻeleʻele a, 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 a ao ka pō, inā pēlā paha, e moe kolohe ana paha. No ka mea, holoholo wale nō, hele laulā, pēia nō paha, ʻaʻole wau ʻike. E aʻo ana paha. Maikaʻi paha kuʻu hāmau, hoʻohāmau ʻana iaʻu iho. No, he nīnau maikaʻi kēlā. Um, yeah, no laila, kēia mau pau, um, mokuna, um, ʻaʻole he mau kānāwai hou, um, ua like nō nā kānāwai, akā he ʻano hoʻoikaika a haʻi hou ʻana, e hahai i kēia, e hana i kēia, e akahele kēia, ʻeā. No laila, ʻo kēia kona, kona mau manaʻo hope. Mahalo. Uh, ʻae. Yeah. Okay. Maikaʻi. Okay, no laila, uh, ka mea mua, ka mahele mua, makemake ke Akua e aloha wau iā ia me koʻu naʻau a pau. Um, no laila, ua, ua ʻano hopohopo ʻo Mose i ka poina ʻana uh, o ka poʻe i ke Akua. Okay, no, le, no laila, ʻo ka pōʻaiapili o kēia um, māhele o ka moʻolelo o Mose mā, um, aia kēia ma ka pau ʻana o nā makahiki 40 um, i loko o ka ululāʻau, um, ululāʻau? No, he aha ka wilderness? Ka ululāʻau? Yeah. Um, a no laila, ua hala paha ka hanauna mua, ʻeā, ka poʻe uh, i pakele mai ʻAigupita, a no laila, ʻo kēia ka hanauna hou, nā ke, kēlā mau keiki, nā moʻopuna, ʻeā. A no laila, um, a ʻaʻole e komo pū ana ʻo Mose me lākou i ka ʻāina i hoʻohiki ʻia, ʻeā. Ua aʻo kākou i kēlā uh, i ka pule aku nei, um, ma muli o kāna hana, ʻaʻole e komo pū ana ʻo Mose. A no laila, um, akā ʻike ʻo ia e pōmaikaʻi nō ana ka poʻe ʻIseraʻela ma kēia uh, wahi, ʻeā, kēia ʻāina. Uh, loaʻa ana nā mea e pono ai, ʻeā, uh, ka ʻāina, nā hale, nā mea a pau, pōmaikaʻi ana lākou. A no laila, komo kēia hopohopo i loko ona, a no kēlā ʻano pōʻai, ʻeā, like me kā, uh, kā kākou i ka pule aku nei, kēlā pōʻai o ka pilikia, a laila, pōmaikaʻi, a pōina, a laila, kēlā pōʻai, ʻeā. Um, no laila, a aʻoaʻo ʻo ia i, i ka poʻe ʻIseraʻela, a mai poina i ke Akua, ʻeā, i loko nō o nā pōmaikaʻi, um, ʻaʻole ʻoukou e poina iā ia. Poina i, ʻo ia ka mea e hāʻawi ana i nā, nā pōmaikaʻi a pau. ʻEā, no laila, um, inā heluhelu kākou, Wait. ʻAe. Inā heluhelu kākou uh, i, lo, i loko o Kānāwai Lua a mokuna ʻeono, paukū ʻehā i ka ʻehiku. Um, e hoʻomaka kākou ma laila. E Keliʻikanoe. ʻAe. E hoʻolohe mai, e ka ʻIseraʻela, ʻo Iēhova ko kākou Akua, hoʻokahi nō Iēhova. E aloha aku ʻoe iā Iēhova i kou Akua me kou naʻau a pau, me kou ʻuhane a pau, a me kou ikaika a pau. ʻO kēia mau ʻōlelo aʻu e kauoha aku nei iā ʻoukou, iā ʻoe i kēia lā, e waiho nō ia ma loko o kou naʻau. Me ka ʻehiku. A e aʻo pono aku ʻoe ia mau mea i āu i āu mau keiki, a e kamaʻilio aku ia mau mea i kou noho ʻana ma kou hale, a i kou hele ʻana ma ke ala, i kou moe ʻana i lalo a me kou ala ʻana i luna. E kala mai. ʻAe, ʻehiku. Oh, maikaʻi. Mahalo. Um, ʻae, no laila, ma kēlā mau paukū, um, ʻo kēlā kekahi ʻano paukū mm, kaulana, ʻano lohe pinepine ʻia kēia mau paukū um, no kēlā manaʻo e aloha i ke Akua me kou naʻau a pau. Yeah. Um, e hoʻomau kākou i ka mokuna ʻewalu uh, na Lono. ʻAe, hiki nō. E ao, o hoʻopoina ʻoe iā Iēhova kou Akua, ma ka mālama ʻole ʻana i kāna mau kauoha, a i kāna mau ʻōlelo kūpaʻa, a me kona mau kānāwai, aʻu e kauoha aku nei iā ʻoe i kēia lā. Malia paha, a ʻai iho ʻoe a māʻona, a kūkulu ʻoe i nā hale maikaʻi a noho iho i loko. A hoʻomāhuahua ʻia aʻe kou poʻe pipi a me kāu poʻe hipa, A māhuahua hoʻi kāu kālā a me kāu gula, a ua nui hoʻi kāu mau mea a pau. A laila e hoʻokiʻekiʻe ʻia aʻe kou naʻau i luna, a hoʻopoina ʻoe iā Iēhova kou Akua, nāna ʻoe i lawe mai nei ma ka ʻāina ʻo ʻAigupita mai, mai loko mai hoʻi o ka hale o ka hale hoʻoluhi. Nāna ʻoe i alakaʻi mai Ma waena o kēlā wao nahele, wao nahele nui weliweli, kahi o ka o nā nahesa wela a me nā moʻohuelo ʻawa, he maloʻo, he wahi wai ʻole, nāna i hoʻokahe mai ka wai nou mai loko mai o ka pōhaku paʻa, nāna nō hoʻi, nāna nō hoʻi ʻoe i hānai me ka mane ma ka wao nahele, ka mea a ko ʻoukou mau kūpuna i ʻike ʻole ai, i hoʻohaʻahaʻa mai ai ia iā ʻoe, a i hoʻāʻo mai ai hoʻi ia iā ʻoe, i mea e pōmaikaʻi ai ʻoe i kou wā ma hope. O ʻī, o ʻī iho ʻoe ma ka naʻau, ma kou naʻau, no koʻu mana a me ka ikaika o kuʻu lima i loaʻa ai iaʻu kēia waiwai. Mahalo. A ʻo ia ka huaʻōlelo wao nahele, ʻaʻole ulu lāʻau. um, a, ʻae, no laila, pili kēlā mau paukū um, i kēlā aʻoaʻo ʻana e akahele, ʻaʻole ʻoe noʻonoʻo ʻo ʻoe nō ka mea mana nui, a hana ʻoe i kēia mau mea a pau, ʻeā, mai poina na ke Akua kēia mau mea. Nāna i kōkua, hāʻawi i ka, ka meaʻai mane um, iā, iā ʻoukou, uh, nāna i hana i nā mea a pau, ʻeā. Um, ʻae, no laila, he ʻōlelo aʻoaʻo kēlā. A laila, a ka mea hope ma ka mokuna 30 e Ahulani. E nānā, ua waiho aʻe nei au i mua ou i kēia lā i ke ola a me ka maikaʻi, i ka make a me ka hewa. I kaʻu kauoha ʻana aku iā ʻoe i kēia lā, e aloha aku iā Iēhova, kou Akua, e hele ma kona ʻaoʻao, a e mālama i kāna mau kauoha, a i kona mau kānāwai, a me kāna mau ʻōlelo kūpaʻa, i ola ʻoe, a i māhuahua ʻoe, a e hoʻomaikaʻi mai ʻo Iēhova kou Akua iā ʻoe. ma ka ʻāina āu e hele aku nei e noho ma laila. A inā e huli aʻe kou naʻau, i ʻole ʻoe e hoʻolohe, a e koi ʻia aku ʻoe, a hoʻomana aku ʻoe i nā akua ʻē, a e mālama iā lākou, ke haʻi aku nei au iā ʻoukou i kēia lā e make ʻiʻo nō ʻoukou. ʻAʻole e hoʻolōʻihi ʻoukou i nā lā ma ka ʻāina, kahi āu e hele aku ma kēlā kapa o Ioredane, e komo a e noho ma laila. Ke kāhea aku nei au i ka lani a me ka honua, e hōʻike mai nō ʻoukou i kēia lā, ua waiho aʻe nei au i mua ou i ke ola a me ka make, i ka pōmaikaʻi a me ka pōʻino. No ia mea, e koho mai ʻoe i ke ola, i ola ʻoe a me kou kou hua. I aloha aku hoʻi ʻoe iā Iēhova kou Akua, a i hoʻolohe ʻoe i kona leo, a hoʻopili aku ʻoe iā ia, no ka mea, ʻo ia kou, ʻo ia kou ola, a me ka lōʻihi o kou mau lā, i noho ai ʻoe ma ka ʻāina a Iēhova i hoʻohiki ai i ou mau kūpuna, iā ʻAberahama, iā ʻIsaʻaka, a me Iakoba, e hāʻawi no lākou. Mahalo. A no laila, ma kēlā mau paukū, ʻano ua lohe kākou uh, i ka hopena, ʻeā, inā ʻaʻole uh, inā poina lākou i ke Akua, e make nō ana, ʻeā, e, e pilikia loa ana lākou. Um, ʻae, no laila, he mau manaʻo, um, he kauleo kēia maiā Mose i ka, i kāna poʻe e, ho, e hoʻomaopopo iā ia, ʻeā, e aloha i ke Akua me ka naʻau piha, ka naʻau a pau. Um, no laila, ʻo kēia ka nīnau, he aha kāu hana e mau aku ai kou aloha i ke Akua a paʻakikī ʻole kou naʻau? Eia kaʻu, mai poina i ka mea nāna i hānai iā ʻoe. ʻO kekahi haʻawina nui, na wai i hānau a hānai iā ʻoe, kou mau poʻe kumu, a kala mai, mākua, a me ko lākou mau mākua, nā kūpuna o kākou. ʻAʻole hiki iā kākou ke poina i nā mea i kūkulu i ka ke kahua o ka hale, i kūkulu i ka hale o ka ʻohana nō hoʻi. No laila, i ka hale a mākou e noho nei ma Kona, mai kuʻu kupuna kāne kuakahi, a laila i kuʻu tūtū wahine, a laila i kuʻu makua kāne. No laila, ʻekolu o ʻehā hanauna e mālama nei i kēlā hale. ʻAʻole naʻu i hana, na lākou i hana. No laila, ʻaʻole au poina i ka hana nui a kuʻu mau poʻe mākua. A pēia nō kākou. ʻAʻole na kākou i hana, na ko kākou poʻe kumu paha, nā hoa o kākou i hoʻokumu, i kōkua mai iā kākou e hoʻokumu i ke kahua ikaika ma luna o Iesū Kristo. No laila, ʻaʻole kākou poina, inā poina kākou iā i ke Akua, uh, e, e ʻike ana kākou i ka hopena. o ka poʻe mamo a ʻIseraʻela. ʻAe, mahalo. ʻAe, ma, ma, ma luna o kēlā, uh, ua, ua noʻonoʻo wau no ka uh, mokuna ʻewalu paukū 17, a ʻōlelo ana ʻo ia, inā ʻōlelo kākou iā kākou iho na koʻu mana a me koʻu ikaika a me koʻu mau lima i, i hana a i loaʻa iaʻu kēia waiwai. Um, maʻalahi kēlā ala ma ka noʻonoʻo ʻana, ʻoiai hana kākou i kēlā lā kēia lā. ʻEā, ʻaʻole paha i makana ka hale mai ka ʻohana mai, akā uku paha uh, i, i nā pila mai ke kālā mai ka hana, a hele wau i ka hana i kēlā lā kēia lā, a hoʻomaka wau e noʻonoʻo naʻu, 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 no koʻu lima, no kaʻu hana nui, a laila hoʻomaka ma kēlā ala, uh, ʻo wau ka mea naʻu i hana i kēia mau mea a pau, a pehea, ʻo kāu nīnau, pehea e, e, e hoʻopaʻakikī ʻole ʻia ai kou naʻau. um, no ka, ʻo, ʻo koʻu manaʻo, ʻo ka heluhelu ʻana i, e pili ana i kēia mau kānaka me, ma kēia pōʻai, a me ke aʻo ʻana e pili ana i ka hewa o kānaka. A i ʻole wau hele ma kēlā ala, pono wau e makaʻala no ka mea ʻo ke ʻano kanaka e noʻonoʻo pēlā, a noʻonoʻo wau pēlā kekahi, a hele wau i ka kēlā manaʻo no ke kālā, hopohopo wau i ke kālā, a pēlā wale aku, akā, heluhelu i ka Palapala Hemolele a hoʻomaopopo iaʻu iho, e, makaʻala, a pēlā, pēlā wau e hoʻāʻo ai e, e hele ʻole ai ma kēlā ala. ʻAe, mahalo. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo. Okay, e hoʻomau kākou. Okay, no laila, uh, pili, ʻano pili kēia māhele i, i ka uh, māhele mua um, i ka hoʻopoina ʻole ʻana. Yeah. No laila, ma ka um, Paipala ʻōlelo ʻia, e mālama iā ʻoe iho o hoʻopoina ʻoe iā Iēhova. Um, no laila, e like me kaʻu, e komo ana ka hanauna hou i ka ʻāina i hoʻohiki ʻia, a ua ʻike ʻo Mose i ka pono e hoʻomanaʻo ʻia nā hana mana a me nā kānāwai a ke Akua, no ka mea, ʻaʻole paha lākou i ʻike i um, i ka hana ma, ma uh, ʻAikupita, kēlā mau hana, ʻaʻole lākou ma laila, ʻeā, no laila, pono e hoʻomanaʻo ʻia. Um, no laila, ʻano hoʻomau ʻo ia i ka ʻōlelo aʻoaʻo um, e kōkua i ka hoʻomaopopo ʻana. Um, no laila, ua heluhelu kākou i ka ʻehā i, i ka ʻehiku. Um, akā e nānā heluhelu ana wau i ka 20, mokuna ʻeono, Um, yeah. 20 a i ka 25. Aia nīnau mai kāu keiki iā ʻoe ma ia hope aku i ka ʻī ʻana mai, He aha nā ʻoihana nā kānāwai a me nā ʻōlelo kūpaʻa a Iēhova ko kākou Akua i kauoha mai ai iā ʻoukou? A laila ʻoe e ʻōlelo aku ai i kāu keiki, He poʻe kauā hoʻoluhi mākou o Palaʻo i ʻAikupita. Mai, na Iēhova mākou i kaʻi aʻe mai ʻAikupita mai me ka lima ikaika. Ua hōʻike mai ʻo Iēhova i nā hōʻailona a me nā mea kupanaha, he nui a he ʻino ma luna o ʻAikupita, ma luna o Palaʻo, a ma luna hoʻi o kona mau ʻōhua a pau, i mua o ko mākou maka. A kaʻi maila ʻo ia iā mākou mai ia wahi mai i hoʻokomo mai ai, a i hoʻokomo mai ai iā ia iā mākou i loko, e hāʻawi iā mākou i ka ʻāina āna i hoʻohiki ai i ko mākou poʻe kūpuna. Kauoha maila ʻo Iēhova iā mākou e mālama i kēia mau kānāwai a pau, e makaʻu iā Iēhova ko mākou Akua i pōmaikaʻi mau ai mākou, i mālama mai mai ai hoʻi ʻo ia iā mākou e ola ana, e like me ia i, ke, i kēia lā, a e lilo i pono no kākou, ke hoʻomanaʻo kākou e mālama i nēia mau kauoha i mua o Iēhova ko kākou Akua, e like me ia i kauoha mai ai iā kākou. No laila, he ʻano um, ʻano ʻōlelo ʻo ia, e haʻi ʻoukou i kēia mau mea i kā ʻoukou um, mau keiki i hiki ke hoʻomanaʻo uh, i nā hana kupanaha a, a ma ka pau ʻana um, e, i mea e hoʻomanaʻo ai ʻeā, i nā kauoha a pau o, o Iēhova um, ʻoiai ua kauoha ʻo ia pēlā, ʻeā. Um. No laila, he aha kāu hana e paʻa ai nā ʻōlelo a ke Akua ma kou naʻau i nā lā a pau? Um, a pehea ʻoe e hoʻoili aku ai i kou manaʻoʻiʻo ma luna o nā hanauna e hiki mai ana? Um, you know, ʻoiai ma kāu mau keiki, ka ʻohana keiki, ka, ka hanauna, uh, ka poʻe ma ka, ka um, ʻekalesia, ʻeā, pehea kākou e hoʻoili ai i, i kēlā ko kākou manaʻoʻiʻo ma luna o ka hanauna e hiki mai ana i, i ʻole lākou poina, a i, a i ʻole, i ʻole poina kākou kekahi. He manaʻo ko kekahi. He manaʻo koʻu, uh, ʻaʻole naʻe i pili loa, uh, ʻano pili, e ʻōlelo wale wau. Uh, ʻo kaʻu i noʻonoʻo ai, uh, iā ʻoe e heluhelu ana i ia mau paukū o ke kaiapuni, a noʻonoʻo wau i nā kumu e ʻōlelo ana um, i nā haumāna, keu hoʻi ma ʻEhunui ʻoiai he 25 paha makahiki i hala a he ʻelua paha hanauna kēlā, ma kahi o ʻelua hanauna, ʻike ʻia ka hanauna mua a laila aia kā lā, kā lākou mau keiki ma ke kaiapuni, a pēlā nō ma nā kaiapuni ʻē aʻe, pēlā paha ma nā kaiapuni ʻē aʻe. Akā, lohe wau i ka uh, manaʻo o nā kumu e ma ke ʻano he nuku e hoʻomaopopo, hoʻāʻo ana e hoʻomaopopo, ʻaʻole i maʻalahi me kēia, lucky ʻoukou, ʻeā, mai poina i ke ala o ke kaiapuni, kūkulu ʻia ka papahana a pēlā wale aku. Um, No laila, ma kekahi ʻaoʻao lohe, uh, heluhelu wau iā ʻoe e heluhelu ana, a noʻonoʻo wau i kēlā, a no ka hoʻomaopopo ʻana a me kēia nā keiki, uh, maopopo, a pēlā nō paha nā, a nā keiki a ka ʻIseraʻela ma kēlā manawa e lohe pinepine, ai, nuku, nuku, maopopo, maopopo. A e, e, eia naʻe, noʻonoʻo pū wau uh, i ke kula o Kamehameha, A mahalo wau i kā lākou hana uh, ma ka hoʻomanaʻo mau ʻana, uh, keu hoʻi ma uh, ka lā uh, Founders, kēlā lā, yeah, Founders Day a uh, me... Lā hānau, ka lā hānau a Pauahi. Ka lā hānau a uh, Kealiʻi Pauahi, a uh, hīmeni ʻia nā mele a um, a ʻōlelo ʻia nā, nā paukū a ʻaʻole kākou nā haumāna e poina ana i kēlā mau mea, a pēlā e hoʻomanaʻo ai i kēlā moʻolelo, a mahalo kākou i kēlā makana. A no laila, noʻonoʻo wau no kēia, kēia au a no kāu mau nīnau, a pehea e paʻa ai, e, e like me ke, you know, hele mau i ka pule a heluhelu i ka palapala um, hemolele i ʻole kākou poina i ia mau mea koʻikoʻi uh, e like me uh, kaʻu i helu ai no nā, no nā kula. ʻO ia kaʻu i noʻonoʻo ai. Mahalo e Keliʻikanoe no kou manaʻo i hoʻopuka mai nei. E ʻelua naʻe oʻu manaʻo, pili pū nō hoʻi me kāu. ʻO ka mea mua, mahalo aku wau i ke Akua no Mose. He kanaka kūpono, he kanaka haʻahaʻa a maikaʻi ʻo ia. Mahalo aku wau iā ia no kāna hana, no kona kaʻi ʻana i kēia mau poʻe i hoʻoluhi ʻia mai ʻAigupita a hiki i ka ka ʻāina i hoʻohiki ʻia. Nani, nani kēia mau paukū a kākou i heluhelu aku nei, no ka mea, inā noʻonoʻo kākou no Mose, Huh, he kumu maikaʻi nō hoʻi ʻo ia. Inā e nīnau ʻia ana ʻoe e kāu mau keiki, eia nā mea e pane aku ai, e moʻolelo aku. ʻO ia kāna mea, e haʻi mau i ka ʻoiaʻiʻo, e haʻi mau i ka moʻolelo. Pehea kākou e poina ai i ke kaʻi ʻia ʻana o nā poʻe mamo a ʻIseraʻela i loko, i loko o kēlā wai kahe? Pehea kākou e poina ai? Pehea kākou e poina ai i ka hānai ʻana o ke Akua i nā poʻe mamo i ka wā a lākou i namunamu ai no ka mea ʻai, no ka nele o ka ʻai me ka wai? Pehea kākou e poina ai i ko Iēhova hoʻomalu ʻana i kēia mau poʻe mamo mai ka hoʻomaka a i ka pau ʻana? Mahalo aku nui wau. Maikaʻi loa ka moʻolelo mau ʻana i kāu mau keiki a pēlā nō hoʻi nā poʻe poʻe a moʻopuna, nā haumāna, nā poʻe a pau e hoʻomanaʻo mau, e ʻōlelo mau, e haʻi mau i ka ʻoiaʻiʻo ma o ka moʻolelo ʻana. A ʻo ka mea ʻelua, ʻo ia hoʻi ka hīmeni. E like me kāu ʻōlelo e Keliʻikanoe, oh, Ma ka wailele o Niakala. Pehea kākou e poina ai? Hauʻoli wau i ka hīmeni ʻana i nā hīmeni a Ziona, nā mele a Ziona. E hoʻomanaʻo i ka mōhai nui a Iesū Kristo, i ka hui pū ʻana o nā hoahānau ma ka Lāpule. Kēia mau mele he mea e hoʻohauʻoli ai, hōʻoluʻolu ai i kuʻu naʻau. ʻAe, nani nō nā mele a Ziona. Oh yeah. Mahalo nui. Uh, ua hoʻomaopopo pū wau, um, ua nānā wau i kekahi wikiō pili i kēia haʻawina a ʻōlelo ʻia ma kēlā wikiō um, ua paipai ʻo Mose i ka poʻe e heluhelu hou i nā moʻolelo a pau um, i kēlā me kēia makahiki ʻehiku. No laila, ʻōlelo ʻo ia, e heluhelu i nā mea a pau a hoʻomau me kēlā. No laila, no kākou kēia mau lā, aia kākou ma ka makahiki ʻehā, ʻeā, hana kākou ma nā, um, i loko o ʻehā makahiki nā, nā, um, ka Paipala, a ka Puke a Moramona, nā ʻōlelo a pau, ʻeā. Um, no laila, ke hahai nei kākou i kēlā, uh, kēlā aʻoaʻo iā a Mose. Um, a laila, kekahi manaʻo ʻē aʻe, uh, ʻo ka poʻe, ʻo ka poʻe Iudaio, uh, ua ʻano lawe, lawe, pehea e ʻōlelo ai, literally, ua lawe lākou i kēlā mau ʻōlelo e mālama i kēia ma kou puʻuwai, kou, kou um, mea lōlō, kēlā mau mea, a ʻano hana lākou i kekahi mau um, paukū a hoʻopaʻa ma ka puʻuwai, hoʻopaʻa ma ka lima, hoʻopaʻa ma kekahi, ma ka hale, a kēlā mau mea, ʻeā. No laila, um, ʻano hoi, ua ʻano hoihoi kēlā, uh, you know, pehea lākou e hoʻomaopopo ai, ua hana maoli ma ka lima a a mālama ʻia, um, mālama maoli ʻia ma ke kino, um, ma ka hale a pēlā aku. A um, pēia nō kākou kēia mau lā me kēia mau mea eh, e lawe paʻa ma kou lima. ʻAe, ʻae. Ma mua kou maka, ma, ma luna kou lae, ma lalo, ke mālama ʻia nā mea a pau. ʻAe, pololei, pololei. Um, ʻae, no laila e hoʻomau kākou. A he no laila, uh, kēia kekahi um, mahele ʻē aʻe ʻo Iesū Kristo ke kāula i wānana ʻia. Um, no laila, ma ka mokuna 18, ma ka paukū 15 i ka 19, um, ʻano wānana ʻo Mose uh, no ke kāula ke kāula hou, um, a ʻo ia kāula ʻo Iesū Kristo. A ma kona ola, ma ko Iesū Kristo ola, ua uh, ʻano hoʻopuka ʻo ia i kēia mau paukū ma kānāwai ʻalua me ka ʻōlelo, ʻo wau nō ka mea e i wānana ʻia mai kēia mau paukū. Um, no laila, no, hiki iā kākou ke noʻonoʻo pehea i like ai ʻo Iesū me Mose um, you know, ma kāna mau hana. Um, A pēlā aku. He, he manaʻo paha ko kekahi no kēia inā ʻaʻole hiki ke hoʻomau. E hoʻomau. Okay. Uh, no, ʻae, no laila, ʻo kēia ka uh, mahele hope, uh, ua hā ʻia ʻo Mose. Um, no laila, ma ka mokuna 34, uh, ma ka paukū ʻelima i ka ʻewalu, ʻōlelo ʻia, uh, ua make ʻo ia. Ua make ʻo ia a uh, Ua ʻano hoihoi ʻōlelo ʻia, ʻo kanu ʻia kona kino ma kekahi wahi, akā ʻaʻole maopopo ke kanaka ma hea ia wahi. Um, akā, ua aʻo kākou uh, mai ko kākou mau kāula, uh, ua lawe ola ʻia ʻo ia. ʻAʻole i, i make. Um, A ʻo ke kumu o kēlā, ua pono kona kino a i hiki ke hāʻawi i ka ʻoihana kahuna ma hope, ʻeā? No laila, aia kēlā mana iā ia, kēlā ʻoihana kahuna Melekisedeka um, iā ia, um, o, a, a, ʻae, nā mea ʻelua, ʻeā? Um, a laila ma hope, heluhelu kākou ma ke kauoha hou, um, ma hea ia? Ua manaʻo wau ua kākau wau i ka paukū. Akā, aia ma Mataio i koʻu manaʻo, um, ka moʻolelo no ka lawe ʻana o Iesū iā Petero, i Iakobo a me Ioane uh, i ka mauna a hāʻawi ʻia ka ʻoihana kahuna iā lākou. A no laila, ua pono e lawe ola ʻia ʻo Mose i hiki ke mālama ʻia kona kino, um, i hiki ke hāʻawi i kēlā mea iā lākou. A ua hāʻawi pū ʻo ia iā uh, Iosepa Samika um, i kēia, kēia au, ʻeā. No laila, um, ʻae, ʻo ia kekahi mea ʻano ʻokoʻa, ʻeā, mai, mai nā, um, mai, mai ka mea ʻōlelo ʻia ma ka Paipala, uh, akā, he, he mea kēlā mai ko kākou mau kāula i kēia, mana, i kēia mau lā. Yeah. Um, a he manaʻo paha ko kekahi no kēlā mau mea pili iā, Ios, iā uh, Mose me ka lawe ola ʻia. A he manaʻo koʻu no ka ʻoihana kahuna ma kēia mau lā a kākou e holo nei, a na kēia mau poʻe ʻekolu, nā haumāna ʻekolu i hoʻihoʻi i ka mana Melekezedeka iā Iosepa Kamika, a mai Mose mai kēia mana iā lākou ma luna o kēlā mauna. A na Mose i hoʻihoʻi mai i ka mana no ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana o ʻIseraʻela. o ʻIseraʻela. No laila, ua hāʻawi ʻia kēlā mana no ka hoʻākoakoa ʻana i nā poʻe mamo a ʻIseraʻela i kēia mau lā, ma mua pono o ka hoʻi hou ʻana mai o Iēhova, ʻo Iesū Kristo. No laila, pono kākou e noʻonoʻo, he aha ia mea ʻo ka lawe ola? A ʻike nō hoʻi kākou, ua lohe nō au i ka nui poʻe e ʻōlelo ana, Auē, minamina ē kona komo ʻole ʻana i loko o ka ʻāina. Ho, 40 mau makahiki kona lawe ʻana, kaʻi ʻana iā lākou ma ka wao nahele. Ha, minamina ē, ʻaʻole ʻo ia i komo. A hōʻole aku wau i kēlā ʻōlelo. A hoʻopuka aku wau iā lākou. E, ua pōmaikaʻi ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i komo i loko o ka ʻāina me kēlā mau poʻe namunamu mau. A, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ua lawe ʻia ʻo ia i ka poli, ua hoʻi hou ʻia ʻo ia i ka poli a ke Akua no ka mea, he kanaka, ua ʻōlelo ʻia no Mose, ʻo ia ka haʻahaʻa o nā haʻahaʻa o ke kanaka. A mahalo aku wau no kēia poʻe kāula no ka mea, paʻakikī loa, paʻakikī loa ka hana. E lawe i kēia mau poʻe paʻakikī, nā poʻe i hoʻoluhi ʻia, nā poʻe pio, nā, nā poʻe luhi mai ʻAigupita a i Kanana. Paʻakikī loa. A ua haʻahaʻa nō hoʻi ʻo ia i kona alakaʻi, kona kaʻi ʻana iā lākou. No laila, mahalo aku wau i ke Akua no kēia mau poʻe kāula a me kēia mau poʻe kanaka i loko o ko kākou ʻohana. ʻIke nō hoʻi kākou i nā poʻe Mose i loko o ko kākou ʻohana, nā poʻe i mōhai, i kaumaha, i kā lākou ola no kākou. No laila, mahalo aku wau no kēia mea o ka lawe ʻana, ka lawe ʻia ʻana o ke kanaka e ke Akua e hoʻi hou i kona poli. He nani nō kēlā manaʻo. Hoʻokahi wale nō manaʻo um, i uh, kupu mai ai. Uh, he hoʻomanaʻo um, o ka wehewehena o ka make. ʻO ka make, ke kaʻawale ʻana o ke kino, yeah, a me kona kona mauli, kona ʻuhane. No laila, um, e like me kā Lono, ʻaʻole i pono e kaʻawale ʻia, ua hoʻololi ʻia kona kino i hiki iā ia ke hele pū or hele i ka poli o ke Akua. A ua ʻike ʻia ua no nā, no nā mea ʻē aʻe a no Mose kekahi i kona noho pū ʻana me ke Akua, ua pono e loli kona nani. No laila, um, he hōʻike iā kākou a pau o, o nā mea i hiki ke hana ai me ke kino a me ke kino ʻole. Uh, he, he mea nui no ka mea ʻaʻole hiki um, ke hana ʻia nā, nā ordinances, he aha ka huaʻōlelo? Nā lawe paʻa, no, ʻae, nā lawe paʻa li, La, li, lawelawe paʻa. Lawelawe paʻa. Like ʻole me ke kino ʻole, no laila, um, he mea nui, iaʻu he hōʻike nui um, i ka pono o, o nā, nā mea a pau a kākou e hana ana i loko o ka hale laʻa. Uh, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke holomua um, inā ʻaʻole hana ʻia nā lawelawe paʻa like ʻole, a ʻaʻole hiki ke hana ʻia inā ʻaʻohe kino. No laila, um, ʻae, just ʻo ia wale nō nā, nā mea aʻu i manaʻo ai, um, he mea nui um, ke kino e hāʻawi aku i ka ʻoihana kahuna, he he lawelawe paʻa kēlā kekahi uh, ma ka honua nei me ke kino paʻa, no laila um, he, he mea nui, he mea nui no Mose, Petero, Iakoba, Ioane, kēlā mau kanaka a pau, um, e, e lawe ola ʻia i hiki ke hoʻomau a hoʻi, hoʻihoʻi i nā mea i pono ai ma ka honua i ka wā kūpono. Mahalo, mahalo nui. Um, ʻae, a laila noʻonoʻo pū wau um, i ke ka nīnau mua pehea e hoʻomaopopo ai, hoʻomaopopo mau ai i ke Akua kāna mau hana a noʻonoʻo wau i ka hale laʻa kekahi, ʻeā. Ke hele wau i ka hale laʻa, hō, ʻike wau, he mea ʻole wau nāna i hana i kēia mau mea a pau, ʻeā. Um, a aia iā ia ka mana nui, ka mana a pau, ʻeā. Um, no laila, he hoʻomaopopo kēlā um, iaʻu. Um, ʻae. A no laila, uh, ʻo ia ka pau ʻana o kēia mea, uh, o kēia kiʻi o Mose e nānā ana iā Kaʻana, uh, ka, Kaʻana, ʻeā? Um, um, ʻaʻole naʻe ʻo ia e hele ana, akā, um, ʻoi aku paha ka maikaʻi o kona mea. E ʻaʻole, ʻaʻole i pono e ʻeha i ka make, ʻeā, ua lawe ola ʻia uh, ʻo ia um, i ka poli o ke Akua. No laila, pōmaikaʻi nō ʻo ia. Um, a he, he mau moʻolelo ʻē aʻe i loko o kāna, Kānāwai Lua. Kekahi pili i kekahi ʻekake i ʻōlelo i kekahi mea, a no laila loaʻa kekahi mau, mau moʻolelo ʻē aʻe a hoihoi loa um, i loko o kēia mau uh, mokuna o Kānāwai Lua. Um, akā, ʻae ʻo kēia nā, nā mea nui i kālele ʻia uh, ma, ma loko o uh, Come Follow Me no kēia pule. Uh, ʻae, a ʻo ia nō koʻu mau manaʻo no kēia lā, mahalo nui ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Pōmaikaʻi no kēia haʻawina maikaʻi loa. A mai poina, ʻaʻole kākou e poina ke kuhi ʻia nei uh, kēia haʻawina uh, iā Iesū. A ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i make. ʻŌlelo ʻia ua make ʻo Iesū no kākou a he pololei nō kēlā, akā ʻaʻole i hoʻomake ʻia ʻo ia. Nāna nō i hoʻokuʻu i mōhai aku i kona ola no kākou. No laila, ma kekahi ʻano ua lawe ola ʻia ʻo Iesū, a ma hope mai o ʻekolu mau lā, ua ola hou maila ʻo ia mai loko mai o ka a kēlā mea, a ʻaʻole wau ʻike ke ana, ua hoʻi hou mai kona ʻuhane a, a me ke kino i kona ʻano maoli, e, kona ʻano maoli. No laila, ua lawe ola ʻia ʻo Iesū ma kekahi ʻano, kekahi a ma muli ona, e pōmaikaʻi ana kākou a pau loa, e hui hou ana kākou me ko kākou poʻe kūpuna, me nā poʻe mākua, ka ʻohana a pau loa o ke Akua. A me ia manaʻo e noi haʻahaku wau iā Keliʻikanoe a nāna nō e pani mai i ka pule. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā. Mahalo ke Akua i uh, nā mea a pau āu i makana mai ai iā mākou. A mahalo mākou i kēia moʻolelo a kēia puke nō hoʻi ʻo Kānāwai Lua no kā Mose i hana ai no ka ʻIseraʻela. A mahalo mākou i ka hiki iā mākou ke aʻo e pili ana i ia mau mea a me ka pōʻai a ka poʻe i ʻole kā a mākou a hoʻomau i kēia ʻano hewa me ka hoʻomaopopo mau ʻana i ke Akua kāu hana i nā mea a pau a i ko mākou ola. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻomau, e kōkua iā mākou e, e hoʻomanaʻo mau uh, i kēia mau mea a a eia nō mākou e pule ana iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻAmene. ʻAmene. Mahalo iā ʻoukou a pau loa i pule maikaʻi. Mahalo, hui hou. A hui hou.